Ok, so seo é, seo é 2012 gnáthleibhéal ceist peirspictíoch agus is bord leadóige atá i gceist agus cuirtear ceist orainn, Páirt A, tarraing an bonnchló tugtha, Páirt B, déan líníocht peirspictíoch den struchtúr agus iad seo tugtha duit. An breathnóir, 70 milliméadar ó A. Plán an phictiúir i dteangmháil le cúinne A. An léaslíne 80 milliméadar os cionn líne na talún. So tá an t-eolas ar fad tugtha dhúinn ansin. An chéad rud atá mise ag dul a dhéanamh anseo ná tá mé ag dul tosaí liosta a scríobh na céimeanna a chaithfeas mise a dhul thríd leis an cheist seo agus tá na céimeanna seo mar a chéile i chuile cheist. So uimhir a haon caithfidh mé an bonnchló agus an breathnóir. A tharraingt isteach. Uimhir a dó, déanfaidh mé mo cón amhairc. Seo céimeanna a chaithfidh sibh a fhoghlaim. Caithfidh mé cón amhairc a dhéanamh agus é sin a dhé-roinnt. Nuair a bheidh sé dé-roinnte a'm, caithfidh mé an leathanach a athrú. Nuair a bheas an leathanach athraithe, tarraingeoidh mé isteach plána an phictiúir. Tarraingeoidh mé isteach an líne talún. Agus ansin tarraingeoidh mé isteach an léaslíne. Agus ansin uimhir a 5, an an céim deireanach san socrú suas ná pointe téaltaithe. 1 agus pointe téaltaithe 2. So, is sin, sin iad na céimeanna a théanns muid thríd, théanns muid thríd le haghaidh na ceisteanna seo a shocrú suas. So, ag an stád seo, nuair a bheas uimhir a 5 déanta againn, ansin tá muid actually ag dul an cheist a chríochnú, an cheist, an, an teilgeán peirspictíoch a tharraingt. Seod socrú suas. So sin iad na céimeanna socrú suas. So tá mé ag dul céim uimhir a haon a dhéanamh anseo agus sin é páirt A den cheist. Agus séard é féin ná an bonnchló sin a tharraingt. Agus 'spáintear thíos anseo go bhfuil sé claonta ag 60 céim nó 30 céim an taobh amháin is an taobh eile agus go bhfuil an breathnóir díreach síos ansin agus is 70 milliméadar a thoiseas tú síos le an breathnóir. So tá mise ag dul é sin ar fad a dhéanamh anois ag barr an leathanach. So tá mé ag dul ag barr an leathanach agus tá mé ag dul na toisí sin ar fad a chur isteach. 65 agus 65 iad na toisí sin. 80 an leithead. Now, na toisí seo ar fad, tá mé á thóigeáil ón bunchló sin, so an-simplí é sin a tharraingt. Agus ní dhéanfaidh mé dearmad ar an breathnóir, deirtear linn go bhfuil an breathnóir díreach síos anseo, 70 milliméadar ón cúinne. So, B ansin, sin é an breathnóir. So, sin é an chéad pointe den socrú suas déanta againn. An dara pointe den socrú suas ná rud ar a dtugtar cón amhairc agus dé-roinnt. So, cón amhairc, i dtosach báire smaoineoidh muid ar céard é an pointe seo. Séard atá siad ag rá linn ná an té atá ag breathnú ar an bord leadóige seo, tá siad ag seasamh ansin ag an pointe B, an breathnóir. Agus tá muid ag dul an cón amhairc a mharcáil isteach agus séard é sin ná, Nuair atá tusa ag seasamh anseo ag breathnú, tá tusa ag feiceáil uaidh sin anonn go dtí seo. Sin é an cón atá tusa ag feiceáil. Tá tú ag feiceáil uaidh sin go dtí sin. So, níl ann ach pointe a cheangailt ón pointe is faide ar dheis agus an pointe is faide ar chlé. Agus Sin é an méid atá tusa ag feiceáil. Agus ansin tá muid ag dul é sin a dhé-roinnt le haghaidh an lár dhó sin a fháil. So tá muid ag dul an uille idir an dá líne déanfaidh mé le dath eile. Tá muid ag dul an uille seo a dhé-roinnt ina dhá chuid. So sin an cón amhairc déanta againn agus tá mé dhá dhé-roinnt anseo. Tá mé ag dul stua beag a dhéanamh. An áit a bhuaileann an stua an taobh seo agus an taobh seo, tá mé ag dul 2 stua eile a dhéanamh. So níl ansin ach uille a dhé-roinnt, bheadh sé sin déanta againn san chéad bhliain. So, sin é an dara pointe déanta againn. Tá muide tar éis, tá muide tar éis an cón amhairc a tharraingt, sin é an cón seo anseo atá an breathnóir, sin é an méid atá an breathnóir ag feiceáil. So tá an breathnóir ag feiceáil ón pointe sin all the way thimpeall go dtí an pointe sin. Agus tá muid ag dul é sin a dhé-roinnt agus lárlíne a tharraingt thríd sin. Anois, an fáth gur tharraing muide lárlíne thríd sin ná le haghaidh an chéad pháirt eile. So, dúirt mé libh go gcaithfidh tú na céimeanna seo a leanacht le haghaidh an socrú suas ar fad a dhéanamh. So, níl tú in ann an leathanach a athrú go dtí go mbeidh an cón amhairc déanta a'd. Now, leathanach a athrú, ní rud é seo a bheadh déanta cheana a'inn, ach tá muid ag dul é a dhéanamh anois. Tá muid ag dul an leathanach, right, bhfuil sibh uilig ag breathnú, tá muid ag dul an leathanach a bhaint den chlár. Agus tá muid ag dul é a chasadh go dtí go mbeidh an líne sin a d'úsáid muide le dé-roinnt, feiceann sibh an, an líne grinn sin ansin. Tá muid ag dul an leathanach a athrú go dtí go mbeidh an líne sin ceart ingearach. Úsáideann muid set dronbhagairt agus dronbhagairt agus an bhagairt é féin, an trí bhagairt. Agus sin é socraithe. So, Tá an leathanach athraithe ansin. Agus feiceann sibh anois céard le haghaidh a bhí an clón amhairc againn agus an líne sa lár nuair a rinne muid déroinnt air. Sé an fáth go ndearna muid an clón amhairc agus an déroinnt ná insíonn sé sin dhuinne insíonn sé sin dhuinne cén áit atá muid ag socrú an leathanach go dtí. So tá an leathanach anois socraithe a'msa, tá an leathanach athraithe a'm san chaoi agus go mbeidh an líne sin a d'úsáid mé le haghaidh déroinnt, an líne atá i lár an cón amhairc, tá an aingeal sin agus an uille sin agus an uille sin mar a chéile, tá an líne sin anois ceart ingearach ar an leathanach. Agus cuirigí cello, neart sellotape thimpeall ar an leathanach, nó masking tape thimpeall ar an leathanach anois ar fhaitíos go mbeadh sé corraithe. So déanaigí cinnte go bhfuil an leathanach go hiomlán greamaithe anois. Gan an leathanach a athrú, d'fhéadfá, yeah, yeah. Ach tá go leor, an fáth go n-athraíonn muid an leathanach, d'fhéadfá a dhéanamh gan an leathanach a athrú, ach fáth go n-athraíonn muid é ná beidh an t-uafás línte le tarraingt síos anseo anois so scaití gheobhaidh daoine cuireann sé cuireann sé amú daoine. So sin an fáth gur athraigh mise an leathanach ach i ndáiríre d'fhéadfá, níl rud ar bith ag rá nach bhféadfá a dhéanamh gan an leathanach a athrú ach ní, tá sé i bhfad níos éasca anois mise a bheith in ann an, an dronbhagairt agus an bhagairt a úsáid anois le línte trasna agus suas. So, anois tá muid ag dul plána an phictiúir a tharraingt isteach agus deirtear linn go bhfuil plána an phictiúir ag gearradh thríd coirnéal A. So, plána an phictiúir. Seod é tarraingthe anseo a'm. Sin é plána an phictiúir. Míneoidh mé i gceann cúpla nóiméidín céard é sin, mar ní bheidh sé sin feicthe cheana, tá sé ar fad nua dhuinn. So sin é an plána an phictiúir. Now, tug faoi deara, ní fhéadfá plána an phictiúir a tharraingt go dtí go mbeadh an leathanach athraithe agus go dtí go mbeadh an cón amhairc a'd. So caithfidh tú an é seo a leanacht. Now, tá mé ag dul an líne talún a tharraingt anois. So tá mise ag dul sa gcás seo a dhul síos ag íochtar an leathanach agus líne an talún a tharraingt. So, tá mise ag dul a tharraingt anseo. Má tá sibhse ag iarraidh a tharraingt san áit céanna, chuaigh mé síos 170. Ach níl sé sin tábhachtach. Má théann tú síos 180, perfect. Má théann tú síos 160, perfect. Ní mhaith dhom a dhul tada níos gaire ná sin. Ok? So, seod é an líne talún. Faighte. So tá an plána an phictiúir, líne talún, anois an léaslíne agus deirtear linn sa cheist go bhfuil an léaslíne 80 milliméadar os cionn an líne talún. So ón líne talún tá sé aníos 80. Now tá sé sin tábhachtach, caithfidh tú cloí leis sin. So seod é an léaslíne. So tá céim uimhir 4 déanta anois againn. Now, beidh siad seo i bhfad níos éasca nuair a bheas cúpla ceann freagraithe, ní bheidh aon gá dhomsa dhul thríd an socrú suas seo. So, déan cinnte go bhfuil na línte sin agaibh ar fad, ok? So, bhfuil an plána an phictiúir a'inn? Bhfuil sé a'd, Aidan? Agus chuaigh tú síos le haghaidh an líne talún. Now, an méid a chuaigh sibh síos le haghaidh an líne talún, thug mise treis eh, 170 dhaoib. Is cuma cé chomh fada a ghabhfas tú síos go dtí an líne talún. D'fhéadfá, d'fhéadfainn an líne talún a dhéanamh thíos anseo, níl sé ag dul aon difríocht a dhéanamh ach chomh fada is go bhfuil spás ar an leathanach a'd, dhul síos go dtí íochtar an leathanach. Tá sé tábhachtach go mbeidh an tomhas ceart a'd aníos ón líne talún go dtí an léaslíne. Caithfidh sé sin a bheith 80, mar sin atá ráite sa cheist. So sin é uimhir 4, páirt 4 den socrú suas déanta againn. Páirt 5 den socrú suas agus an páirt deireanach ná, an páirt deireanach den socrú suas ná, tá mise ag goil líne atá comhthreomhar Tá mise ag goil líne atá comhthreomhar leis an taobh seo a tharraingt ón mbreathnóir. Sibh ag breathnú ar seo? Tá an líne sin comhthreomhar leis an líne sin ón mbreathnóir agus an áit a bhuaileann sé an plán an phictiúir tá mé ag goil é a tharraingt síos go dtí an léaslíne. Agus sin é an pointe téaltaithe 1 faighte agam. Bhfaca sibh é sin? So arís, céard a rinne mé? Rinne mé líne a bhí comhthreomhar leis an taobh sin den bord leadóige. Rinne mé líne comhthreomhar leis ón mbreathnóir, an áit a bhuail sé plán an phictiúir, tharraing mé síos é go dtí an léaslíne. Is tá mé ag dul an rud céanna a dhéanamh leis an taobh eile. Tá mé ag dul líne atá comhthreomhar líne atá comhthreomhar don taobh seo. A tharraingt ón mbreathnóir, an áit a bhuaileann sé an líne X, or gabh mo leithscéal, plán an phictiúir, tá mé ag dul é sin a tharraingt síos go dtí an léaslíne arís. Oh yeah, go raibh maith agat. Agus tugann sé sin an pointe téaltaithe 2 dhom. Agus sin é an stáid deireanach den socrú suas déanta. Now, rithfidh mé thríd sin arís. So, le haghaidh na pointí téaltaithe a fháil, tá tú ag dul ag breathnú ar treo amháin anseo. Tá tú ag dul líne comhthreomhar dhó sin a tharraingt ón breathnóir. Agus an áit a bhuaileann sé sin an plán an phictiúir a tharraingt síos. Rud céanna leis an líne eile. Sin é. So basically séard atá tú ag déanamh ná tá tú ag tóigeáil an dhá treo atá ar an cheist. Tá an treo sin a'd agus tá an treo sin a'd. Tá tú ag dul iad sin a tharraingt ón breathnóir nuair a bhuaileann tú plán an phictiúir a tharraingt síos. So tá na pointí téaltaithe faighte anois a'inn. So déanfaidh muid cinnte chuile dhuine go bhfuil siad sin a'inn, ok? Bhfuil siad ag chuile dhuine? Anois tá an socrú suas déanta, tá muid réitithe le haghaidh an cheist, tosaigh an cheist a fhreagairt. Agus tá mé ag dul roinnt de na línte seo a mhíniú. Plán an phictiúir. Samhlaigh go bhfuil tusa ag breathnú amach an fhuinneoig ansin ar an Iona agus tá tú ag breathnú thríd an fhuinneoig. Is é an fuinneoig, cuir i gcás, plán an phictiúir. Dá bhféadfadh tusa breathnú ar an Iona, seas in áit amháin, breathnú ar an Iona agus dá bhféadfá laser pointer a thóigeáil agus a chur i dtreo na pointí tábhachtacha ar fad atá ar an Iona, barr an díon, íochtar an díon, íochtar an bhalla, agus dá bhféadfá na pointí sin ar fad a mharcáil ar an fhuinneoig. Dá gceanglá le chéile na pointí sin ar fad, séard a bheadh a'd ar an fhuinneoig ná teilgeán peirspictíoch gon Iona. Nó dá mbeadh rud ar bith taobh amuigh ansin a bheadh tusa ag breathnú air, teach nó hébí céard é féin, tá tusa ag breathnú amach thríd an fhuinneoig ar an rud sin. Is é an fuinneoig plán an phictiúir. Dá mbeadh tusa in ann seas in áit amháin agus breathnú ar na pointí tábhachtach ar fad atá ar an teach sin agus laser pointer a bheith a'd agus é a phointeáil díreach ar an bpointe tábhachtach atá ar an teach agus an áit a thrasnaíonn an laser pointer sin an fuinneoig, dá bhféadfá marker a fháil agus dot a chur ar chuile cheann beo de na pointí. Ansin a dhul agus join the dots a dhéanamh ar an fhuinneoig, thiúrfadh sé perspective dhuit gon fhuinneoig, gon teach nó gon Iona nó hébí cad é féin. So séard é plána an phictiúir ná is plána é sin, plána ceart ingearach é sin agus tá an breathnóir ag breathnú ar na rudaí tábhachtacha ar fad a bhaineanns leis an bord seo agus an áit a thrasnaíonn siad plána an phictiúir, sin é an áit a bhéas sé ar do líníocht thíos anseo. Mar shampla, tógfaidh mé pointe amháin, ní gá dhomsa é seo a dhéanamh anois fós, tógfaidh mé pointe amháin, an pointe sin ansin, pointe sin. Tá an breathnóir ag breathnú air sin, á dtógfá laser pointer agus líne a tharraingt go dtí sin, an áit a thrasnaíonn sé plána an phictiúir, beidh tú á tharraingt síos, beidh sé áit eicínt ansin san teilgeán peirspictíoch. So sin atá san plána an pictiúir. Is air a bhéas, bheadh, is air a bhéas an íomhá nó an pictiúr nó an image gon bord leadóige seo. So sin rud amháin a chaithfeas muid tuiscint, plána an phictiúir. Now, tiocfaidh sé sin, tiocfaidh an tuiscint sin níos fearr nuair a bheidh roinnt acu seo freagraithe againn. Mura dtuigeann tú an méid atá ráite ansin a'm, just smaoinigh air seo, tá tú ag ceangailt chuile phointe go dtí an breathnóir agus sé tá an áit a thrasnaíonn sé plána an phictiúir, tá sé sin really tábhachtach dhuit, tarraingeoidh tú síos é. An léaslíne, an léaslíne sin an horizon line agus tá chuile shórt ceanglaithe gon horizon, tá siad ceanglaithe go pointe uimhir 1 nó pointe uimhir 2, ok? Bhfuil muid uilig ag tabhairt aird? So tá muid ag dul an cheist seo a thosaí anois. Agus tá muid ag dul tosaí le coirnéal A. Agus tá fáth go bhfuil muid ag dul tosaí le coirnéal A. Dtosach báire, tá sé ceanglaithe gon breathnóir cheana agus tá sé ar plán an phictiúir. Bhfeiceann sibh go bhfuil pointe A, go bhfuil plán an phictiúir ag dul thríd pointe A. Feiceann sibh uilig é sin? Now, tá muid in ann plána, or pointe A a tharraingt díreach síos. Is é pointe A ansin an t-aon áit atá muid in ann airdeachaí ceart a mharcáil. So cén airde atá ag an coirnéal sin gon lead, bord leadóige? Ceathracha. So tá mise in ann ceathracha a mharcáil ar sin agus a cheangailt go dtí an pointe téaltaithe 1 agus an pointe téaltaithe 2. Now, le haghaidh é seo a fhreagairt, b'fhearr b'fhéidir ligean cead domsa an ceist uilig a fhreagairt agus ansin beidh muid in ann a dhul siar ar an físeán agus freagróidh muid uilig le chéile. So má bhreathnaíonn sibh ar fad suas i dtosach, leagaigí uaibh chuile shórt agus míneoidh mise le haghaidh an actual rud a tharraingt amach. So, pointe A, tá sé ar plán an phictiúir. So bhí muid in ann an airde ceart 40 a chur air sin. Now, tá an breathnóir anois, tá mise ag iarraidh an bosca simplí a dhéanamh atá structúr simplí an bord leadóige seo a dhéanamh. So tá mé ag dul na príomh-choirnéil a cheangailt go dtí an breathnóir i dtosach agus tá mé ag dul iad sin a tharraingt síos. So, sin é an pointe sin agus an pointe sin an áit a thrasnaíonn siad plán an phictiúir, tarraingeoidh mé síos iad sin. So, sin é ansin an taobh sin agus an taobh sin gon bord leadóige faighte a'm. Agus ceanglóidh mé go dtí na pointí téaltaithe iad sin. Now arís, le bhur dtoil, ná freagair leis seo fós go ngabhfaidh mé thríd. So sin é an structúr gon bord leadóige. Ach tug faoi deara, coirnéal A anseo, tá airde 40 ag coirnéal A. Ach tá an airde céanna aige seo thiar. Ach ní bhreathnaíonn sé 40. Cén fáth, meas tú? Tá sé ag laghdú de réir mar atá sé ag imeacht uait. Tá sé ag dul i dtreo an, na pointí téaltaithe ansin ar an leas, ar an léaslíne. So, is, ní fhéadfadh mise airde 40 a chur air sin mar tá sé píosa taobh thiar den plán an phictiúir. Tá mé in ann 40 a chur ar A mar is é an t-aon phointe atá ar an plán an phictiúir. So, sin é an structúr bunúsach tarraingthe a'm. Tá mé ag dul thimpeall anois agus tá mé ag dul an 3 phointe sin a fháil. Tá mé ag dul iad a cheangailt go dtí an breathnóir, so tá tú ag dul pointe ar phointe iad a cheangailt go dtí an breathnóir, agus an áit a thrasnaíonn siad plán an phictiúir a tharraingt síos. Anois, tá's againn go bhfuil an pointe sin ar an talamh agus go bhfuil an pointe sin ar an talamh, so tá muid in ann é sin a fháil agus é sin a fháil ansin agus ansin. Ach an pointe seo anseo, tá airde aige. Cén airde atá ag an bpointe sin? 30. Níl mise in ann a dhul anseo agus 30 a mharcáil air sin, mar bheinn thuas ansin os cionn an bord. Ach tá mé in ann 30 a mharcáil air mar gheall go bhfuil sé ar an bplána céanna ansin leis le coirnéal A. Tá mé in ann 30 a mharcáil anseo agus é a cheangailt siar agus gheobhaidh mé an airde laghdaithe thiar ansin. So sin é an airde laghdaithe an taobh sin agus an taobh sin. So sin é an taobh sin tarraingthe agam. Tá mé in ann an pointe seo a cheangailt go dtí an pointe téaltaithe. So sin é an taobh sin gon bord leadóige faighte agam. Seod é an taobh seo gon bord leadóige faighte agam. Agus tá mé actually ag dul agus tá mé ag dul línte briste a spáint air seo. So tá mé ag dul na pointí taobh thiar a oibriú amach freisin. So tá mé ag dul an pointe sin, an pointe sin agus an pointe sin a cheangailt gon breathnóir. Oops. An 3 cinn sin a cheangailt gon breathnóir agus iad a tharraingt síos san áit a theastaíonn siad uaim. Now, bhfuil tuairim ar bith ag éinne cé chaoi a bhfaighidh mé an áit cheart ina bhfuil an 3 phointe sin ag? Oh yeah. Céard é féin agus beidh mise anseo anyway. Beidh tú famous. Yeah, that's all right. Okay. Oh yeah, okay. Yeah, did it. Okay. So arís, tá an 3 phointe ansin a'm. Meas tú cé chaoi a bhfaighidh mé an 3, an áit go díreach ina bhfuil siad? Tá dhá rud atá mé in ann a dhéanamh. Tá mé in ann é seo a tharraingt siar an treo seo. Ba cheart go dtabharfadh an dhá bhealach seo an rud céanna dhom. So, faighim pointe ansin agus ansin. Dá gceanglóinn an pointe seo siar uilig go dtí an pointe téaltaithe, ba cheart go dtabharfadh sé an rud céanna dhom agus tugann. So, bhfeiceann tú tá an péire trasna a chéile. So, either way, tabharfaidh sé an rud céanna dhuit. Rud céanna anseo. Either way, tabharfaidh sé sin an rud céanna dhuit. Ceanglóidh mé siar é seo. Agus sin é ansin é. So. Agus é seo. So sin é an íochtar den bord leadóige. Níl fanta anois a'm ach an eangach a dhéanamh. So, na pointí tábhachtach den eangach ná an pointe seo agus an pointe seo. Ceanglóidh mé iad sin go dtí an breathnóir, an péire acu sin. Agus an áit a thrasnaíonn siad an plán an phictiúir a tharraingt síos. Agus meas tú cén áit a bheas a'm, cén áit, nó cé chaoi a bhfaighidh mé iad sin, na pointí sin thíos anseo? Tá siad ag dul ag bualadh barr an bhoird. So má leanaimse síos an pointe seo, an líne seo, an áit a bhuaileann sé barr an bhoird ansin agus cá bhfuil an ceann eile? Anseo. Agus má cheanglaím é sin, ba cheart go dtabharfadh sé, ba cheart go mbeidís ar aghaidh a chéile agus go gceanglódh sé siar go dtí an pointe téaltaithe. So sin é íochtar an eangach. Now, barr an eangach. Cén airde atá ag an eangach? 10 milliméadar os cionn an bord. Now, ní féidir liom a dhul anseo ag an thiar anseo agus 10 milliméadar a mharcáil air. Caithfidh mé a dhul an 10 milliméadar a chur ag an coirnéal seo. So, marcálfaidh mé 10 milliméadar aníos ag an coirnéal sin, ceanglóidh mé siar é agus tiúrfaidh sé barr an eangach ansin dom, laghdaithe siar san áit atá sé. So sin é barr an eangach. Cé chaoi gceanglóidh mé sin anois siar? Cé chaoi bhfaighidh mé barr an eangach an taobh seo? Ceangail an barr an eangach an taobh sin siar anseo agus tiúrfaidh sé an eangach ansin duit. Agus má dhéanaim dorcha anois na rudaí a theastaíonns dorcha tá an cheist sin freagraithe agam. So sin é an cheist anois freagraithe, sin é an teilgeán peirspictíoch déanta, sin é 2012 gnáthleibhéal. Ok, ceist simplí le tosaí. So má dhéanann muid ar fad anois.